Zoo siab ntau xwb os na, tsuas yog tias nej tseem muaj cov tuaj mloog thiab nej ntaus tau nqi tias cov lus no ib co lus cawm tau peb Hmoob, lus cawm siav rau peb no los nej yeej meem tuaj thiab, kuv thiaj li tuaj thiab. Yog tias tuaj los nej tsis tuaj thiab los yog tuaj los nej tsis mloog los tham tas nej tsis muaj lus ces kuv xav tias ib txwm nej tsis nyiam lawm los yog tias nej paub txaus lawm no ces tej zaum kuv yuav tau retire thiab. Peb yeej tuaj na, tab sis mas peb tsis muaj, peb tsis paub phau Bible na, peb tsis muaj phau Bible los peb tsis paub phau Bible ces koj hais tas ces peb yeej tsis muaj question li, peb yeej paub hais tias koj hais yeej yog qhov tseeb lawm, yeej yog lawm no ces peb tsis muaj question rau qhov tias ua cas koj hais tsis yog qhov tseeb, rau qhov tias koj hais npaum li no, cov xib fwb cov uas Saub tshawj los rau tej doctor, xib fwb tshawj ntawd, lawv yeej tsis muaj neeg muaj peev xwm tuaj nrog koj hais li ne. Yog tias koj hais tsis yog mas tsis tau li na. Koj tseem yuav raug plaub raug lus mus ti nkaus tom khuaj na. Tiam sis mas koj hais yog qhov tseeb lawm ces lawv thiaj li ntsiag to. Muaj tej tus tseem hais tawm thiab tias lawv yuav tuaj hais koj xwb, muaj ib hnub twg tso no, tab sis mas tas qhov ntawd li xwb. Tsis muaj tus muaj peev xwm tawm tuaj li ces koj cov lus yog cov tseeb tshaj plaws qhia rau peb sawv daws lawm, ua koj tsaug na. Kuv yeej siv nim no ces kuv twb ho tig mus muab lawv cov Saub tshawj ntawd cov lus thiaj xwb na cov los mus qhia rau nej xwb ne ces kawg hais tias lawv nyeem kiag peb sawv daws nyeem tib phau ntawv nyeem tib co lus yog los? Qhia tau lawv tias lawv ntxeev li cas, sis lawv qhia, lawv puas hais tau tias kuv ntxeev li cas thiab mas los? Kuv xav kom lawv kuj pom xav paub seb leej twg tau qhia thiab, seb ho tuaj hais tias kuv ho ntxeev cov lus li cas thiab lawv ho ntxeev cov lus li cas thiab. Ces ua koj tsaug. Ok, zoo siab ntau xwb mas na. Puas tshaj leej twg thiab? Hnov kuv na? Hnov koj. Kuv tsis tau hnov, kuv tsis tuaj koom ces koj ntxov ces kuv tsis hnov koj tham thaum lub hauv paus los tab sis kuv mloog me ntsis txog yawm xib fwb Ntxoov Lis Yaj qhov lus nws hais txog uas the devil's plan. Mas nws tham me ntsis kuv kuj tsis mloog tas thiab tab sis mas nws tham me ntsis txog nws muab zaj movie uas lawv hu hais tias Indiana Jones The Last Crusade no coj los piav me ntsis rau hauv. Ces yog nej cov tuaj hnov tuaj mloog kuv lub xyoo tas no kuv twb muab zaj movie no piav rau nej lawm. Es yog kuv yog ib tug xib fwb los yog kuv yog Ntxoov Lis Yaj ces kuv kaw kuv lub qhov ncauj es kuv tsis hais txog Indiana Jones The Last Crusade ib qho rau hauv li na. Tab sis mas kuv tsis paub tias cas yog muab zaj movie no coj los tham rau hauv, ua ib qho lus uas yus rov qab muab coj los rhuav yus li koj hais ntawm na. Vim hais tias yog vim li cas thiaj kuv thiaj hais ntawd? Yog peb paub Bible mas Bible twb qhia zoo zoo thiab los yog hais tias lawv txoj kev ntseeg no qhia rau peb hais tias lub teb chaws Israel, daim av Israel, yog the Holy Land no los yog, yog daim av dawb huv no lawm. Tab sis daim nyob rau daim movie no nws ua qhia peb seb nws Indiana Jones tsis tau mus tsuj daim av Israel ntawd li lawm. Indiana Jones mus no thaum nws mus xub thawj no nws mus rau lub teb chaws Tibet, nws tsis tau yog mus rau Israel. Ces nyob rau hauv txoj dab neeg hauv Indiana Jones ntawd mas nws mus nqa ib tug yawm sij, nws mus nqa ib qho, ib tug key na, los mus qhib lub qhov rooj kom nws mus nrhiav. Txoj movie no mas yog nws mus nrhiav lub lawv hu tias the Holy Grail. Holy Grail no yog lub khob uas Yexus siv nyob rau hauv pluas hmo the Last Supper ntawd, es lawv hais tias yog yawm thaub uas Joseph of Arimathea, nws yog tus uas muab lub khob ntawd coj mus cug Yexus cov ntshav thaum lawv muab Yexus coj mus tua rau saum uas tus ntoo khaub lig no na. Es nws mus nrhiav lub khob ntawd lub daim movie no na. Tab sis mas nws mus nqa tus key mus qhib lub qhov rooj mus nrhiav lub khob ntawd mas nws tsis tau mus tsuj daim av Israel li. Nws mus rau lub teb chaws Tibet. Tom qab thaum nws mus Tibet tas lawm mas nws tsis mus Israel, nws mus rau Egypt. Ces nws mus nrhiav tau lub khob ntawd mas nws tsis muaj nyob rau hauv, nws tsis tau mus tsuj ib tawm tom Israel li no na. Ces yog kuv yog ib tug xib fwb ces kuv kaw qhov ncauj tsis hais txog daim movie no tawm li na. Rau qhov daim movie no twb qhia tau rau peb hais tias no, Israel has nothing to do rau qhov story ntawd na. Qhov story ntawd nws yog ib qho story nrog puag tom cov neeg Egypt xwb na. Yog li ntawd Indiana Jones thiaj tsis mus hauv Israel na. Es peb qhov peb paub hais tias lawv pheej hais tias Israel daim av yog Holy Land, qhov ntawd yog ib qho hoax, qhov dag, ib qho kev dag xwb. Ces yog peb pom daim movie no ces peb twb paub tias lawv dag, cov tshawj dag, tsoom tshawj dag. Es yog koj yog ib tug xib fwb es koj tseem muab qhov no coj los piav thiab ces koj dag ntxiv no xwb, ces rov qab mus yuav txoj kev dag rhuav rau sawv daws paub no xwb. Ces yog cov tsis paub mas tej zaum lawv ntseeg koj los, tab sis mas cov paub ces paub meej meej tias koj tab tom muab koj txoj kev dag coj los nthuav rau sawv daws kom sawv daws paub tias koj dag sav. Kuv tham li ntawd. Ua tsaug ntau. Ua tshuav nej leej twg thiab? Kuv tham peb los puas tau? Tham tau, yeej mus tham tau, lub sij hawm no tso nej ntag hos. Ua li ntawd nej hais los kuv puav leej mloog hnov thiab. Tab sis ib qho mas kuv kuj tsis paub hais tias cov xib fwb no mas lawv yeej mus kawm mas lawv yeej tas doctor los tas ces lawv puav leej ntse kawg. Tab sis cas lawv ho tsis xav hais tias cov mloog nyob tom qab no muaj ib co ntse li lawv los ntse tshaj lawv thiab no. Lawv pheej hais tej qhov niag twb tsis txaus ntseeg los pheej lam mus hais. Cov ntawd mas nws hais mus dag rau cov niag pog laus los cov niag me thaub ruam los pog thaub ruam los no xwb na. Es nws pheej ho hais thiab. Es nyob tom nws qab twb muaj ib co neeg paub tab li nws los paub tab tshaj nws mloog thiab. Qhov no mas kuj yog tham rau peb sawv daws thiab ho xa xov cov xib fwb na. Es yog nej xav ua tiag tiag mas txhob ua tej qhov ruam ruam li no thiab. Peb mloog peb ntsia, nej ntaus nqi tias peb tsis paub no los yog li cas nej pheej ua li ntawd no, peb ntsia mas zoo li nej ruam ruam. Ho kuv ntsia xwb zoo li hais mas tej chim mas txaus luag thiab lauj, tej chim mas nws ua heev npaum ub npaum no mas dhia cuam coj cuam ces, teg tom ub teg tom no mas twb nyob tsis tus mas piav mas. Cov yog raug dab los yog nws ntshe yog nws tus xub raug dab los yog leej twg raug dab li thiab os. Ua ntawd no kuv ntsia kuv kuj tsis nkag siab nws thiab. Es yus ho tsis tau nyob ze nws thiab ho tsis tau mus nws lub tshawj thiab, nws ho paub tab txog qhab twg thiab na. Mas zoo li xwb txoj teev mas nws kuj ua ok zog me ntsis. Los ntawd yeej tseem zoo li tej qhov nws pheej tseem hais li nws cov niag lus uas nws ntseeg hais tias muaj dab no na. Es lub ntiaj teb no muaj dab muaj dab twb tsis tau muaj leej twg txhom tau pom kiag thiab los nws pheej tseem hais li muaj. Nws ces zoo li nws tsis paub tab dab tsi li lawm no. Cov niag xib fwb no yog ua li cas lawm es lawv pheej tseem ua cov niag zoo li ntawd zoo li kuv xav kom lawv los qhia tej qhov kom tseeb tshaj ntawd thiab los yog lawv yeej paub es lawv txhob txwm mus dag cov niag ruam los yog li cas. Tej qhov no mas yus kuj txaus xav thiab. Vim li thaum nws tham lus tej qhov tsis yog mus rau hauv sab uas kev ntseeg ntawd nws kuj zoo li tham meej pem ntsiav thiab. Tab sis thaum ho nkag kiag rau hauv lawm ces tsis npaum nkaus cov txiv neeb es nte tuj thuav los txawm siv txog txheej ntuj saum ub li lawm thiab na. Tej qhov mas tseem haib tshaj cov txiv neeb es peb hais tias lus Nplog lawv tias ngum nguais na yom, tab sis lus Hmoob mas cov yog hais li cas thiaj phim los lus ntawd yog niag pes dab pes mlom na los hais na. Es lawv haj yam tseem vwm tseem ruam loj tshaj ntawd thiab no yog li cas na. Ces tham rau nej thiab, muaj ntau ntau qhov no xwb zoo li tham mas txaus luag thiab tej chim mas ho txaus hlub nws thiab tej chim mas ho xav tias cas nws yuav xav tias cov niag tom qab ruam los cas los yog nws ruam nws thiaj li hais cov lus zoo li ntawd li thiab tiag. Tham li no. Mas lawv ntaus nqi li, lawv muaj ob qho na, cov hais lus li koj thiab kuv peb cov no mas lawv muaj ob qho peb hais los hais rau peb xwb. Ib ces lawv tias peb yog cov Ntxwg Nyoog no xwb, los yog Ntxwg Nyoog siv peb lawm. Qhov thib ob ces lawv tias peb yog cov ruam, cov ntawd yog cov uas khav theeb, cov uas Vajtswv twb tsis xaiv no. Ces no ces lawv nyob phum maib npaum lawv thiaj mus rub tej lus hais tias koj yuav tsum ua tus me tshaj nyob hauv ntiaj teb no mas koj thiaj tau tus siab dua nyob saum ub xwb, koj yog tus txom nyem, koj yog tus ruam, tus ntawd thiaj tus no, Vajtswv thiaj li yog tus yuav koj thiab no ces no, txawm yog koj ntse los koj mus tshawj los lawv tias koj yuav tsum txo hwj chim, koj yuav tsum tso koj tej ntawd txhua tseg kom tag mas koj thiaj yog tus Vajtswv thiaj yuav koj thiab xwb no. So, Cov no yog cov uas lawv lub tswv yim los mus cob qhia rau neeg. Ces no ces cov neeg uas zoo li koj thiab kuv peb no muab hais tau lus tas tas kuv yeej hais cuag tias khav, nej tias khav los yeej yog khav mas yog. Kuv hais tau tias peb yog cov uas feem tsawg tshaj ntawm peb cov neeg na. Hais tau tias peb yog cov tom ntej no mas yuav muaj thiab, tab sis mas peb tiam li no ces peb yog cov uas ntaus nqi tias cov lawv hau tsis tau lawv ntxias tsis tau, peb yog cov paub, peb yog cov hais tau tias yeej ntse tsis tsim nyog lawm. Cov ntawm no mas lawv tsis nrhiav peb, peb yog cov feem tsawg tsawg no, peb yog tsis yog cov mus yug tau lawv na. Lawv pom tau tias coob tshaj plaws ntawm peb cov neeg yog cov ruam tshaj plaws, cov lawv ntxias tau tshaj ces cov ntawd yuav tsum suav qhov tau ntau xwb os. Ok, ces lawv, ces yog li no no ces lawv yeej tsis paub yog txaj muag rau peb thiab ntshai peb li vim rau qhov lawv tias thiab tsis tas nws tsis yog lawv thiaj ua xwb, ntiaj teb ua no na. Ok, yog nej tsum paub ntawd, tsis yog lawv thiaj ua xwb, ntiaj teb ua. Neeg coob tshaj, neeg ntiaj teb no txoj kev no yog neeg mus coob tshaj plaws, ntiaj teb ua lawm, ces no ces lawv ua, ces qhov no yog qhov lawv ua xwb. Tham ib qho ntxiv thiab ntawm ko na, lawv hais tias ntiaj teb ua no los yeej yog, tab sis lawv tseem yog tus ruam li cov neeg feem ruam. Rau qhov koj ntsia nyob li lawv tias cov nom twb ntseeg thiab Donald Trump lawv na, lawv yeej mus tshawj tiag tab sis cas lawv npav hlawv xwb na. Ces lawv mus tshawj mas lawv dab tsi mas lawv yuav tsum thov xwb os. Ib yam thaum Donald Trump ua nom yom, ces twb hais haum ces haum, tsis hais twb tsis yog tua dab tias hlawv kiag no xwb na. Ces lub tswv yim no, lub lo lus no puas yog lo lus ntseeg tshawj mas? Ntaus sab pob ntseg no tig sab pob ntseg tod no lawm. Lawv lam dag xwb. Lawv ntseeg tshawj, lawv tshawj ua, lawv twb tsis ua npaum phab npaum ua na. Yog lawv ua npaum phab npaum ua xwb mas yeej yuav tsum yog hlawv xwb tiag lauj, hlawv thiab tua xwb xwb li lauj. Tsis muaj, koj tsis muaj lwm qhov li os. Txawm yog tias yog muaj Yexus tiag los Yexus yeej cob qhia hais txog qhov tias yog koj ob kwv tij koj sib hais tsis haum, ces yog hais tias koj coj, nyob li koj thiab kuv yog ob kwv tij, yog kuv yog tus ua tsis haum koj xwb, yog koj hais tsis tau kuv, koj coj kuv mus rau cov txwj laug nrog kuv hais, yog hais tsis tau ces nej tsis txhob hnav kuv tias, koj nej tsis txhob hnav kuv tias kuv yog Hmoob lawm no na. Ces ua li Donald Trump ua ces yog ntawd lawm yom. Yog Donald Trump lawv tseem ua tsawg heev. Tam sim no cov tshawj lawv khav tias lawv mas tuaj ua Vajtswv tes hauj lwm thiab Yexus tes hauj lwm 100% mas ua kom, twb tsis ua kom zoo li Vajtswv thiab ua zoo li xwb, ua kom yog kiag Vajtswv thiab yog kiag Yexus. Ntxoov Lis tseem hais lub ntsiab ua tej lwm hnub kuv tseem muab ruaj hais rau nej os. Mas lawv twb tsis yog ua ntawd xwb, lawv ua tsawg heev, yog ua raws li hauv mas tsis tau. Yog li kuv pom Txawj Teev teb lawv cov lus hais txog me nyuam tsis yuav lus, Txawj Teev hais tias yuav tsum siab ntev thiab yuav tsum hlub, yuav tsum pab nws, es coj nws mus tshawj nws tseem tsis mus los kav liam ua siab ntev, es thiab thov Vajtswv tag zog rau nws, Vajtswv yuav tsum pab ib hnub xwb, muaj ib hnub twg mas Vajtswv mam tig nws mas nws mam rov qab, mam tig los ua neeg zoo, siab ntev no. Tab sis mas phau Bible tsis hais lo lus li ntawd na. Ces yog tias koj yog tus neeg ntseeg phau Bible tiag no ces koj tias, yog niam xwb, yog nej tham txaus xwb cuav tsis cuav ces koj tias, thaum ntawd tsis yog, yog cuav, rau qhov nej yog lawv siv phau Bible los ua tim khawv ne, phau Bible yog qhov tseeb no ne yog. Ces no nyob phau Bible ces yog koj tsis yuav cov me nyuam, tsis yuav Vajtswv lus, tsis yuav niam txiv lus, tsis yuav niam txiv lus ces coj mus rau cov txwj laug thiab cov saub tshawj no hais yog tsis tau ces tua pov tseg xwb na. Kom koj niam siab ntev ntev yuav thov Vajtswv tag zog thiab koj yuav tsum yaum nws mus tshawj thiab ua kom nws hnub twg yog nws mam li tig los, nws tseem tsis tig los los koj yuav tsum siab ntev mus thiab yuav tsum hlub nws. Hopefully tias muaj ib hnub twg nws yuav tig los no xwb os. Li ntawd tab sis phau Bible tsis hais cov lus li ntawd ib zaug na. Hnov koj, tso koj. Kuv tham no na, lawv cov xib hwb tshawj no thiab cov, ib yam li kuv pheej tias lawv cov no yog peb pheej hais tias lawv cov saub na, ub mas lawv tias lawv tsis yog saub no tab sis mas kuv tias lawv yog cov saub. Lawv mus saib saub heev tshaj li peb cov coj qub kev cai no vim rau qhov lawv mus saib txhua hnub Sunday, ho peb mas yom mej yom li tej los hais yom mej yom peb mam mus saib zaug xwb os. Ho lawv cov no mas mus saib saub txhua hnub Sunday vim rau qhov lawv yeej ntseeg dab ib yam li peb thiab na. Lawv yeej coj kev cai ib yam peb thiab tab sis mas lawv yog cov dab, yam yus tsis pom ces peb hu tau tias dab tib yam ne yom. Mas tam sim no lawv cov no raws li ib tug thaum ub los nyob ntawm peb lub zej zos no qhov los mas lawv nyob Colorado, tus thawj nyob Colorado kuv yeej tham rau peb os. Lawv tias nyob teb chaws no lawv pob qhia tsis tau tib neeg lawm, ces lawv yuav xa lawv cov tub, cov tub hluas yuav mus qhia cov kev cai no mus rau yav Asia thiab mus rau sab Africa no na, vim rau qhov teb chaws no Cov neeg txawj ntse thiab technology loj loj lawm ces lawv hais tsis tau neeg ntseeg tsis tas lawv lawm, vim rau qhov neeg ntseeg tsis tas lawm. Cov ntseeg thiab cov paub lawv ces cov yuav mus ua lawv ces yog cov laus laus uas lawv twb retire lawm tsis hauj lwm tsis muaj lawm lauj. Los yog cov niag uas lawv twb tsis muaj hauj lwm ua lawm ces lawv niaj hnub nyob hauv tsev xwb ces lawv thiaj mus pem church mus ua li ua union, lawv hais lawv mus sib txov pem tham pem lawm xwb na. Vim rau qhov twb tsis muaj hauj lwm ua ne, feem ntau yuav mus li ntawd xwb, vim rau qhov cov hluas teb chaws no tsis hais peb Hmoob no na, Amelikas kuv muaj ib co phooj ywg los lawv yeej hais li ntawd thiab lawv yeej tsis ntseeg church thiab na. Mas technology no cov hluas tam sim no lawv tsis ntseeg ces lawv thiaj tig ntiag mus rau sab Africa thiab mus rau sab Asia tid, vim rau qhov teb chaws tid tsis tau muaj technology zoo li teb chaws no, lawv ntseeg tsis tau ces lawv tos lawv tus no tus saub ntawd hais li cas ces lawv mloog li ntawd xwb na. Tus saub ntawd tawm tswv yim li cas ces lawv xav tias li ntawd ces yog xwb. Tus ntawd hais 10 lo lawv tias 10 lo yog no ces lawv tsuas mloog tus ntawd xwb ces lawv thiaj li tig ntiag mus rau teb chaws ntawd lawm. Ho teb chaws no lawv hais tsis tau li ntawd vim rau qhov muaj ntau ntau tsav ntau yam ces neeg mus tshawb xyuas tias li lawv hais no li qhov no puas tseeb puas tseeb li koj hais rau peb mloog ces lawv tsis ua ntawd na. Thiab tam sim no nej mus saib hauv internet os, nej mus Google los yog nej mus li cas nej ntseeg nej ntaus tias cov neeg Christian nyob rau teb chaws Amelikas no muaj npaum li cas coob npaum li cas, nws tus number nws qis zuj zus zuj zus na. Tus number thaum pes tsawg txhiab ib xyoos pes tsawg ib xyoos pes tsawg nws los mus nws neeg yug txhua txhua hnub, tab sis cov neeg mus ntseeg kev cai tshiab cov kev cai Vajtswv no tsawg zuj zus los pes tsawg percent los lawm ces nej muab xav tau tias cov neeg ntseeg teb chaws no nws tsawg zuj zus lawm, lawv xav tias ntiaj teb neeg no ntseeg cov kev cai tshiab no yog cov coob tab sis nws tsis zoo ntawd na, tsuas yog lawv cov xwb lawv hais xwb os. Nws yeej muaj tseeb mas thaum ub muaj tab sis mas tam sim no neeg poob tus number zuj zus zuj zus zuj zus los os, nej mus tshawb nej thiaj paub na. Ho kuv yeej mus tshawb mus ntaus hauv internet nej paub mas. Ces lawv thiaj li tsum qhia li no qhia li no tab sis mas tsis ntev no kuv xav tias tej mus tsis txog qhov twg thiab peb, tej laus koj tuaj koj tsis tuaj qhia rau peb ces kom peb hnov thoob ntuj me ntsis me ntsis rau mus rau yav Nyab Laj yav ub yav no ces kuv xav tias tom ntej no muaj nws yeej mus tsis txog qhov twg lawm. Rau qhov Meskas lawv yeej to taub tsuas lawv tsis tham xwb, lawv tham los peb tsis paub lus Meskas ces peb xav tias lawv tsis tham xwb na, tab sis lawv yeej tham ntau kawg li thiab. Tso rau nej tham. Ua tsaug. Kuv tham ntau lawm tab sis mas cov lus no qhov kawg los mus kuv los mus nyeem cov lus uas Yawm Saub Ntxoov Lis lawv muab coj los hais ntawd na, ho nyob 2 Kauleethaus ntawd na, tshooj 10 nqe 3 mus rau nqe 6 ntawd, nej xav li cas na? Ces qhov lawv muab hais coj los mus ua lus qhov los mus kawg coj los mus ua lus nqe lus uas los mus hais txog qhov uas no lawv tiv thaiv dab Vajtswv Yexus qhov kev pab lawv tiv thaiv lawv na. Ces kuv nyeem rau hauv es nws hais txog hauv lawv nyob ntiaj teb tsis siv leej tej twg, cov yeeb ncuab lawv hais txog mas kawg, cov yeeb ncuab hais txog cov neeg uas no tawm tsam lawv ua rau lawv tus kom neeg tsis txhob mus ntseeg Vajtswv los yog no Vajtswv cov tsis ntseeg Vajtswv ces cov yeeb ncuab, Vajtswv cov yeeb ncuab xwb. Cov ntawd yog thaum hnub lawv ntxias tau coj tau cov los ntseeg Yexus lawm ces lawv mam li nrhiav txim rau cov uas tsis yuav lus no xwb na yog. Kuv xav kom nej puas xav, nej puas to taub cov lus ntawd kuv muab los mus hais rau nej no na. Kuv xav tias lwm cov yog nej muab tso tseg los nej nco tsis tau tas los kuv xav kom nej yuav tsum nco cov lus ntawd na. Cov lus ntawd ces nws hais txog nyob ntiaj teb no, tshais tsis txog muaj ib tug dab no hu ua Ntxwg Nyug, hu ua devil los yog tseem yuav hu Xatas dab tsi tej ntawd. Qhov cov tshawj tus yeeb ncuab cov tshawj tauj xub no yog tauj xub cov neeg uas tias tsis paub lawv tus dab thiab tsis yuav lawv tus dab los tsis ntseeg lawv tus dab xwb na. Peb yog lawv cov yeeb ncuab no xwb mas, nyob li kuv yog lawv tus yeeb ncuab xwb na, kuv yog lawv tus Ntxwg Nyug xwb na, tsis muaj tus Ntxwg Nyug twg os, ho twb tsis muaj tus Vajtswv, Vajtswv yog lawv thiab xwb ntag os. Nyob zoo, kuv hais ob lus soj. Hais tau. Nyob zoo kwv Lauj Teej, koj cov lus kws koj hais hmo no mas tseem ceeb heev li na. Yog has tas leej twg tsis to taub no ces tus ntawd ntshe yog tsis txwm pua lawm los yog no mas. Kuv mas kuv yeej hais ncaj hlo tas koj cov lus no ces yeej tseem ceeb heev rau kuv li lawm. Puab tus Ntxwg Nyoog ces yog koj hab kuv ntag no na kwv Lauj Teeb na. Ntxwg Nyoog ces tsis yog leej twg li, Ntxwg Nyoog ces yog koj hab kuv lawm ntag. Kuv ib tug tij laug, nws tsis yog me nyuam yaus, nws yog ib tug colonel na. Nws nyob Fab Kis teb, nws tuaj saib kuv nyob rau Amelikas teb no, ces tshuav kuv ib tug xeeb ntxwv hab kuv. Ces nws recruit tsis tau wb moog church ces nws cia li has tas wb yog Ntxwg Nyoog lawm. Nws tsev tuab neeg muaj ob tug Ntxwj Nyoog ntag no, ob tug Ntxwj Nyoog, ces yog kuv tus xeeb ntxwv ntawd hab kuv ntag no. Ces tam sim no ces kuv yeej has hlo has tas puab tus Ntxwj Nyoog ces yog koj hab yog kuv ntag no na, kwv laug Teeb na. Kuv hnov ntau tus los cov xib fwb, cov txwj laug, vim kuv cov kwv tij mas mus tshawj tag lawm, ces kuv twb hnov cov txwj laug, cov xib fwb hab kuv cov kwv tij has tas Lauj Teeb ces yog Ntxwj Nyoog ntag no. Qhov no yog qhov meej meej li ntag. Ces puab tus Ntxwj Nyoog ces yog peb lawm ntag no, tsis muaj ib tug Ntxwj Nyoog nyob qhov twg li na. Peb yog puab tus Ntxwj Nyoog nkaus xwb no na, kuv has ob lus li no xwb. Qhov lus hmo no kuv nyeem nyob rau phau Bible no xwb mas li kuv hais rau nej, qhov no mas thaum lawv muab hais lawv hais li ko thiab, tiam sis txawm peb mus nyeem qhov lus nyob kiag phau Bible no es lawv muab rub coj tim khawv no los phau Bible no hais nws cas thiab hais ntawd los yeej tseem yog hais rov qab lawv lam tua lub niag koob loj loj poob pog saum ntuj lwj no xwb. Nws yeej rov qab yog hais txog kev ua neej nyob lub ntiaj teb, peb hais txog lub ntiaj teb no xwb, hais txog lawv cov yeeb ncuab lawv muab hu ua Ntxwg Nyoog thiab hu dab no ces yog cov uas tsis nrog lawv mus no ntseeg lawv cov saub tshaj lawv cov lus es mus nrog lawv pe hawm lawv tus dab, tiag tiag tsis pe hawm lawv tus dab, mus pe hawm lawv xwb, mus muab lawv ua nais xwb. Lawv lam tua lub niag koob ntawd pov li ntawd xwb. Koj mus nyeem txog qhov uas peb mus nyeem txog thaum uas rau uas Suav teb es Suav no sawv ntawd, Suav teb ntawd es sawv es mus rab ntaj dab thiab tua dab thiab sawv caub fab nyob Suav teb ntawd, ntawd es ntawm no Heavenly Kingdom nyob Suav teb ntawd es ntawd los tib yam na. Lam muab lub koob pov hais tias yog dab, dab nrog dab, dab tua dab tej no xwb tab sis nws tsis yog. Lawv yog tua cov neeg uas tsis tuaj lawv tog xwb na. Tsis npuab lawv tog, tsis tuaj lawv lus, tsis ua lawv lus ces cov no lawv muab ntaus nqi hais tias cov no yog dab no nkaus nkaus xwb na. Nyob rau phau Bible uas yog cov Old Testament ces cov uas lawv lwm haiv neeg es tsis yog cov neeg Yev Xees ces lawv ntaus nqi hais tias cov neeg Yev Xees ntaus nqi nyob hauv mas lawv tsis tau muab lwm haiv neeg hu ua cov dab no na, tab sis muab lwm haiv neeg hu ua cov niag tsiaj, cov niag tsiaj qus, cov niag tsiaj nyaum, cov niag uas tsis dawb huv, cov niag tsis txiav tawv qau. No yog lawv cov yeeb ncuab, yog lawv yeeb ncuab ces lawv tus dab Vajtswv yeeb ncuab li lawm, yog lawv tus dab Vajtswv yeeb ncuab los yog lawv yeeb ncuab li lawm xwb os. Nws zoo li ntawd xwb na. Yeej vim li ntawd nej mus nyeem nyob phau Bible es kuv twb nyeem thiab twb txhais rau nej, muaj ntau, muaj lawv twb hais txog ob tug huab tais, tus huab tais nyob rau Babylon thiab tus huab tais nyob rau Phoenician uas yog cov Thai, kav lub nroog hu ua Thailand los Thai no, ces lub tus ntawd los lawv thiaj muab hu, cov tshawj thiaj muab coj los siv ua Ntxwg Nyoog, tiam sis nyob phau Bible twb tsis yog li ntawd no, cov tshawj thiaj muab hu ua Ntxwg Nyoog, muab hu ua Xatas, muab hu Lucifer los puav leej yog muab no lwm teb chaws los cov huab tais coj los mus tis ua li ntawd thiab xwb. Ces txawm nqe lus hmo no uas ntawd los yog li ntawd. Ces lwm yam mas lawv tsuas lam siv tswv yim li hmo no kuv hais rau nej os, lam mus muab tus poj niam, tej tus poj niam ntawd niam raug dab, niam raug dab zaj, niam mus ntiab dab, tus txiv neej no niam mus tom, mus yos hav zoov, tsis muaj neeg nrog nws, nws ib leeg thiab tsis muaj neeg tod li ces nim no hnov leej twg hu nws lub npe ces tias dab ces muab tej no coj los hais ces coj los hem neeg. Ces kom neeg ntseeg lawv thiab neeg mus tshawj. Lawv cov xib hwb los yog cov saub tshawj no ces lawv mus tsom rau peb cov Hmoob cov txom nyem. Nim no lawv yeej xa cov neeg mus li uas neb uas tus phooj ywg hais tag ntawd, hais txog qhov mus rau cov neeg txom nyem, tab sis mas nws tsis yog nim no peb xav peb tias nim no no, tab sis mas koj mus saib kiag phau Bible kiag nyob kiag ntawm uas lawv nyob rau cov neeg Yixayees mas lawv uas lawv nyob rau lawv teb chaws thiab nyob phau Old Testament ces lawv focus rau lawv haiv neeg Yixayees xwb ces tsis cuam tshuam cov neeg sab nraud. Tab sis yog hais txog rau ntawm phau Bible uas tias Bible tshiab, thaum hais tias muaj Yexus los lawv tsis focus rau lawv cov neeg, lawv cov neeg thiab xwb, lawv tsis focus cov neeg sab nraud thiab. Yexus tseem muaj neeg txwv cov tsis pub cov neeg, nws yog thwj tim mus cov neeg sab nraud li kuv hais rau nej lawm. Tab sis thaum tom qab hais tias Yexus tuag lawm es sawv tus yawm xwb Paulus los mus ces lawv focus ces mus kiag rau cov neeg sab nraud lawm xwb. Ces no ces mus rau cov sab nraud los nej tsom cov neeg txom nyem, cov neeg ruam, cov neeg uas no tsis paub ub paub no zoo li, cov neeg tseem ntseeg dab tej ntawd thiab xwb na. Ces cov no li mus focus cov no mas cov no cov no thiaj ntxias tau los mus vwm rau txoj kev no. Ces nim no tshawj yeej tseem siv tib lub tswv yim qub tsis tau hloov li na. Ok, tham ntau los tso nej. Yog kuv tsis hnov nej lawm los yog kuv lub xov tooj roj tag lawm thiab. Nej puas hnov kuv los? Mas ces muab tsis tham tuaj los tsis muaj no ces kuv yuav tau, peb yuav tau amen thiab tso, mam li sib dua next xwb os. Los hmo no kuv hais meej rau nej kuv yoo hmo tib si os, yoo hmo tseem yoo su thiab los yog mus ua hauj lwm mus lwm yam ces los ces kuv cia ncaj qha los ces los npaj lus tham rau nej xwb xwb. Ces ntawm kuv no ces twb lig lawm sub lawm. Yog tham ntawm no puas tau? Tham tau mas, yog tias thaum tus nug txog kuv cov ntawv li lawm ces yuav tau tso nej tham lwm yam kom nej paub tham. Rau qhov tias ua li no, koj cov koj yeej muab tham meej heev lawm ces peb ua, koj cov ces koj muab tham pliag ces peb yeej tsis muaj question rau, tab sis mas qhov kuv tham no kuv tham qhov relate ib yam li nej hais ntawd. Vim rau qhov tias nej thiab kuv los yeej pom tib yam nkaus. Lawv cov uas coj cov kev cai tshiab cov, hais kuv hais ncaj qha rau txawj teev lawv cov kiag na, lawv pawg no na, mas yog nej mus mloog lawv tham no mas lawv ua li pom tab uas tus uas kwv tij i hais na, lawv tsis yog hu hais tias peb cov tseem coj kev cai Hmoob no, lawv tsis tias cov tod tseem coj kev cai Hmoob no li, lawv tias cov tod yog Ntxwg Nyoog no xwb na. Lawv yeej, ho yog tias lawv cov uas ntxhais, yog peb cov tuaj mus tham lawv cov ntxhais no ces lawv tias kom txhob mus tham cov Ntxwg Nyoog no na, cov tod yog dab Ntxwg Nyoog xwb. Tab sis mas lawv ho muaj ib tug tub ho tuaj nyiam peb tus ntxhais no mas lawv tuaj ua dev leg li na. Koj yeej tias nej yog cov neeg no mas nej tsis txhob tuaj no los nws yeej tias tsis yog lawv lub neej, yog nws lub neej ces nws tuaj nyob li. Nws tsum tuaj ntxias kom tau peb tug ntxhais li. Tab sis mas yog thaum lawv coj mus yuav kiag lawv no mas lawv tuaj qiv xov ces lawv yeej tias peb yog cov kev cai no mas peb yeej tsis pe nej na, peb yeej ua li no xwb na, lawv yeej tuaj hais li no rau yus li no na. Los peb yeej cia li yoo li lawv thiab. Yog tiam sis yog peb tug Hmoob, kuv mam piav me me na, kuv mam piav me ntawm kuv rau. Tus toj paub kawg ko mas, peb tej ko mas peb yeej pom li os, tsis koj xwb, peb tej no los yeej pom los lawm. Tab sis kuv hais tias yog ib qho, qhov no yog qhov peb Hmoob peb pheej mus yoo luag xwb, ces txawm yog ua, yog no peb twb thov lawv tus Saub Tshawj ntawd tuaj, twb tsis peb thov tus Saub Tshawj tuaj no, tuaj noj mov tom peb, tuaj txog peb rooj mov xwb los peb tseem yuav kom nws thov nws tus dab rau peb mam noj mov thiab, lais nws tus dab tso no thiab ces cov no yog qhov peb lawv thiab kuv xav tias yog peb txhob yoo lawv no ces lawv yuav tej yuav tsis mus ko, tab sis qhov tseem ceeb tiag kom nej qhov tias li peb tham ko xwb mas, lawv lam tis lub npe tias dab dab thiab dab Ntxwg Nyoog no tiam sis nws tsis yog muaj ib tug dab hu ua Ntxwg Nyoog nyob qhov twg, hu ua Xatas nyob qhov twg, hu ua devil nyob qhov twg na. Lub hom phiaj lub tswv yim no yog lawv haub ntxias lub ntiaj teb neeg no, muab cov neeg uas tsis nrog lawv pe hawm lawv tus dab no muab tis lub npe phem phem thiab muab hu ua dab xwb es kom lawv tus mas yog vaj yog tswv xwb ces kom sawv daws mus rau lawv qhov xwb ces tua qhov sab tom no kom tua kom tag ces leej twg tsis mus rau tod ces lawv muab tis lub npe phem thiab iab liam ib co lus phem ntawd rau no xwb na. Ces qhov kawg los kuv xav kom nej yuav tsum xav tias txawm lawv ua li ntawd, txawm hais cov lus mus ntawd los kom nej yuav tsum ua neej nyob yuav tsum ntsuas tias leej twg thiaj yog tus dab uas lawv phem no na, tus dab uas phem tshaj plaws los hais ntawd yog leej twg no xwb na. Yog lawm, qhov ko yog li koj hais lawm. Ib yam li txoj kev cai koom sam thiab txoj kev cai uas, txoj kev cai koom sam thiab txoj kev cai uas Christian no mas tib txoj xwb os. Nej txhob ntseeg kuv na. Koom sam no mas ib lub hlis twg no mas lawv txoos lawv sawv daws tuaj mus ua nim no xa ma nas no mas lawv yeej tuaj hais tias kom yuav tsum tsis txhob ntseeg lwm yam li, yuav tsum ntseeg lawv txoj kev cai koom sam ntawd mas zoo tshaj ncaj tshaj, mas yog leej twg tawg ces twg twg yuav tsum, lawv tsum muab teem txim li os. Ho kev cai Christian no mas ib vas thiv twg no mas lawv mus tshawj ib lwm no mas lawv tsis yog mus hais dab tsi, lawv ntshai tsam lawv cov uas pab pawg ntawd tawg xwb na, mas mus mas lawv tus xib fwb mas nws yuav tsum ua zoj tuaj nthi kom nws pab ntawd yuav tsum tuaj tshawj thiab nws pab ntawd yuav tsum ntseeg li nws hais xwb. Ces koj muab mloog zoo ces ob qho no ces nws yeej tsis txawv li na, tib yam xwb. Ntawm qhov pov tab kuv hais ntawd no mas, lawv ua, lawv cov, kuv hais peb cov Hmoob ntawd, lawv cov ua nim no CMA no, yog cov uas peb cov no, cov no peb tsis hu ua Hmoob lawb dab no, cov no peb yeej hu Hmoob lawb neej no, Hmoob lawb neej lawb Hmoob no xwb. Mas lawv cov no mas yog lawv nyiam kiag koj ib tug ntxhais lawm no mas, lawv yeej tuaj zov tuaj ntxias kom tau koj tus ntxhais li. Tab sis mas thaum lawv tuaj coj kiag tau mus lawm no mas, lawv tuaj fiv xov kiag ces lawv yeej tias lawv nim no yeej tsis ua, lawv yeej yog cov neeg yuav ces lawv yeej tsis pe li no na. Ho yog kev ua tshoob ua kos no ces kom ua nyaib nyaib raws li lawv li. Ces muaj ib zaug ces lawv thiaj li ua tuaj yuav kuv ib tug kwv tus ntxhais na, ces yog tus uas tuaj yuav ntawd ces yog ib tug xib fwb tus tub thiab, tab sis mas ho tsis yog cov loj li lawv txawj teev na. Ces thaum ntawd ces kuv tsawg ib zaj tswv yim thiab, ces kuv yuav tus mus txais xov. Ces lawv tuaj hais tias lawv yeej tsis pe no ces kuv tias yog nej tsis pe ces nej xa peb tus ntxhais tuaj na. Peb yog Hmoob os, peb tsis yog ua nim no Amelikas los peb tsis yog ua nim no, peb tsis yog Israel na. Nej mas kuv yeej paub tias nej coj dab li Israel los. Peb yog Hmoob, yog nej yuav peb ib tug neeg lawm yog nej tsis pe ces nej saib tsis taus peb na. Yog nej tuaj tod tuaj los nej yuav tsum tuaj raws li peb, nej tuaj yuav hauv peb, peb cov Hmoob tsim coj kev cai Hmoob, nej tuaj ua raws ntxaws li hauv ces peb tsis nrog nej tham dab tsi li na, peb ua ncaj ncees xwb. Yog nej ua li nej zaj tod ces nej xa peb tus ntxhais tuaj xwb mas, peb tsis nrog nej tham no ces, ua ob tug tuaj fiv xov no ces ib tug nws thiaj li ua, yog ntawd mas nws yog ib tug mej koob thiab ces nws paub lawm ces nkag siab lawm. Ces ob tug yeej ua li ntawd ces mus ces lawv thiaj li ua, thaum lawv tuaj ua tshoob ces lawv tuaj ua ncaj qha tab sis mas lawv tuaj ua ncaj qha tab sis mas kuv hais rau lawv tus ua no thawj coj tod tias, hnub no mas kuv hais rau nej na, nej tus tub no yuav tuaj yuav peb tus ntxhais no peb yeej hais kawg na, peb yeej tsis pub yuav na, vim rau qhov tias nej cov Hmoob lawb neej no mas yog peb cov tub tuaj mus tham nej cov ntxhais mas nej hais tias yog Ntxwg Nyoog xwb, nej tsis pub tham li na, nej tsis pub yuav, nej txiav npluav. Tab sis mas yog lwm hnub na, peb cov no rov qab tuaj, peb cov ho tuaj mus tham raug nej cov ntxhais, nej ho ua li no ces peb coj peb cov ntxhais rov qab na. Ces yog ntawd thiaj li los thov txim tias peb yeej ua li no tiag tiag, peb yeej zoo li no tiag tiag mas nim no peb yuav pauv qhov no. Kuv hais txog qhov hais tias yog nej, yog Hmoob na, peb tsev neeg Hmoob, cov tseem coj kev cai Hmoob na, tuaj yuav nej cov no mas nej hais tias yog Ntxwg Nyoog. Tab sis yog cov dub thiab cov mev thiab cov daj no mus yuav nej cov na, twb tsis lab haus ib khob cawv los nej twb tsis poob txiv nyiaj na, nej tseem phem nyiaj los mus ua nim no lawv lub npus lub ngas tib si rau lawv na. Cas nej cov Hmoob ua nim no lawb neej no nej yuav mus ua txhua yam los mus nias thiab los mus tsuj peb cov Hmoob uas nim no tseem coj kev cai Hmoob no ua luaj li. Mas kuv hais ncaj ncaj rau nej tias txij hnub no lawm yav tod na, nej tseg nej txoj kev uas pheej ua li no rau peb tsev neeg uas nim no Hmoob uas tseem coj kev cai Hmoob na. Nej los yog Hmoob coj kev cai Hmoob tab sis mas nej mam tuaj kawm kev cai uas nim no kev xev tom qab, kev cai tshawj tom qab no xwb, nej tsis txhob ua no ib zaug ntxiv na. Ces tus ntawd ua nim no tias nws mam li mus hais rau nws cov xib fwb no ces thaum ntawd ces kuv tsis nco qab tias thaum lawv tuaj lav, kuv tsis nco qab kom lawv hais kom txawj teev tuaj no na. Yog lawv coj koj mas txawm li cas los nej nco ntsoov hais txog peb tham txog dab, tus dab lim hiam dab phem ces lawv xwb, yog lawv tuaj koj mas lawv yuav leej tuaj keb kom dhau lawv mus tod lawm xwb, lawv ua lawv zaj xwb os. Lawv ua lawv zaj xwb mas, lawv ua lawv zaj tab sis mas tej zaum no no ces yog tuaj thawj yus lawm ces yus thiaj li zoo muab lawv ua nim no laws kom ib tug deb zog no xwb na, qhov uas lawv pheej saib tsis taus yus xwb. Qhov uas koj tham txog uas yog no txoj kev cai kum sam, txoj kev cai khom nis mas kuv twb, yog koj tsis tau tuaj hnov kuv, txij kuv tuaj tham no los mus kuv twb muab tham ob zaug lawm sub, hais txog lub noob ntawm kev cai khom nis no yog nyob phau Bible a. Kuv hais tias txoj kev cai khom nis no yog Marx ntawd no los mus tsim txoj kev cai khom nis no twb yog based on the Bible thiab Marx twb yog ib tug ntsuj thiab xwb. Ces no ces lawv cov no yog los hauv los mus, yuav tsum paub lo lus tias communism thiab tam sim no cov church tseem ua qhov communion nyob nram church na. Txoj kev cai nyob rau phau Bible hais txog qhov yuav tsum muag koj teej koj tug kom tag nrho, muab cov nyiaj tuaj mus rau Yexus cov thwj tim no cia ceev cov nyiaj tag nrho, es lawv mam li muab faib rau leej twg muaj chaw siv li cas muab faib rau cov leej twg xwb. Yog tsis pub kom nyias muaj nyias teej nyias tug, yuav tsum cov txhua yam yuav tsum coj los ua no, lawv ua ib pab ib pawg no yuav tsum yog ua lawv tug. No koj tuaj mus rau hauv lawm koj tsis yog tuaj mus zoo li koj tuaj muaj nyob muaj cuab muaj yig lawm, koj tuaj hauv yuav tsum tuaj mus ua ib co brother sister, ib co brotherhood los sisterhood nyob ua ke li yog kwv yog tij yog nkauj yog muam ua ke ntawd lawm xwb. Lub tswv yim no, tswv yim uas no communist 100 percent na. Cov qhov uas txawv ntawm cov church no, qhov txawv ntawm cov church no mas cov church no tsuas tseem muaj lub niag taub hau dab hais tias hu ua Vajtswv thiab ua Yexus nyob saud es lawv yuav tsum pe hawm tus saud xwb, ho lam ris lub npe rau saud sis mas cov nai cov thawj yog lawv kiag xwb na. Lawv cov saub cov thawj no kiag noj tus nti na. Mas lawv sawv ib pab los mus cov thawj no tiam sis mas tsuas yog lawv ho tsis muaj lub niag npe tias peb muaj ib niag dab peb pe hu ua niag tswv nyob saud lawm na, hu niag tswv niag cawm seej nyob saud lawm. Ces yog lawv ces yog cov tswv thiab lawv cov yog cawm seej ces yog lawv xwb, yog neeg xwb, ces lawv ho txwv rau mus rau sab kev uas yog no vwm rau dab no lawm no xwb, txawv qhov no xwb na. Tab sis hu ua kev coj hauv ces nkag tib ke los ntawm tib lub noob los ho muaj li kuv hais ntawd txoj kev cai communist mas tseem yog lub noob li, tseem yog leej tub li hais tias zoo li tus tsob ntoo li tus ntsuag mas tuaj xwb ho, lub hauv paus tias tseem yog txoj kev cai church no na. Yog lawm, qhov ko yog ib qho ua no, qhov ko yeej yog ib qho tiag tiag, ib qho tseeb li koj hais ko tiag tiag. Tab sis zoo li tam sim no peb cov Hmoob mus cov kev cai no mas lawv los tsuj peb cov tseem coj kev cai Hmoob dhau na. Lawv saib tsis taus peb cov tseem coj kev cai Hmoob no heev li os. Yog qhov ko lawv tsuj peb heev no mas peb yuav tsum, kuv xav kom koj ua no, muaj tej zaum no ces kuv xav kom koj yeej tham tom tod, tab sis tej zaum no mas yuav tsum tham txog qhov peb yuav tsum nrhiav qhov vib tiv thaiv thiab na. Vim rau qhov tias lawv ua yam twg no mas lawv ua los tsuj thiab lawv ua los ntxias kom tau peb cov tom no pais rau tod nkaus xwb. Mas txawm yog koj ib tug piv xam tias yog koj niam kiag vom los koj txiv kiag vom los yog koj ib tug kwv na mus tod lawm mas lawv khi tod mas lawv muab ntxias muab txwv cob tod mas tom no koj hu plig koj ua dab tsi los lawv yeej noj tsis tau koj tej nqaij li. Ho koj ua nim no yeej tsis kam tuaj ua nim no koom hauv li na, tuaj koom hauv ces yeej ua nim no txhaum lawv tus dab tod li os. Ces cov no yog tias lawv ntias tau ib tug laus mus rau tod no ces lawv tsuas a xais mus yuav rau qhov uas nyiaj es mus tso tom tshawj xwb na. Tab sis mas yog hnub twg thaum twg yog hais tias muaj ib sab ob plig los ib los pa mus tsis tuaj lawm no ces tshawj muab pov kiag rov qab los rau tom yus no na. Ces lawv tsuas a xais qhov hais tias ntias tau cov laus ruam ruam ntawd mus rau tod lawm ces lawv niaj hnub dag zoo es kom niaj hnub mus tso nyiaj rau lawv noj tod xwb. No mas peb yuav tsum tham tias no, yog lawv ntxias tus twg mus tod lawm no mas tus no yuav tsum muaj mauj rau lawv lawm na, yog yus hais tsis tau na. Ib sab ob plig los lawv tshawj yuav tsum lav tshawj lawm txhob muab rov qab los rau yus tom no na. Rau qhov lawv cov tshawj no lawv dag peb cov Hmoob tsis no ces thaum yog lawv tau noj ces lawv qaug zog ntag, tab sis yog thaum lub nra hnyav tuaj ces rov los pov zoo los rau tom yus cov neeg xwb. No ces lawv cov ua peb cov Hmoob no xwb, mas ua txhua yam tsuj peb cov Hmoob no li, ua txhua yam tso peb cov tsis coj kev cai Hmoob no li no na. Qhov ko tsis yog, qhov ko mas kuv hais tas lus, kuv mas hais cuag li yog hais peb, kuv yog tias tim peb no na. Tim peb vim rau qhov hais tias thaum lawv ua Hmoob muaj lo lus tias thaum qab ces noj, thaum qaub ces pov rau luag, los yog Hmoob yeej hais tias mus, yog nyob saum peb Hmoob ces yeej hais tias yog mus ua yam no, koj yog tias kuv tuaj coj koj ntxhais los ces koj yeej hais tias peb dag los yog kuv neeg ciaj los yog kuv neeg tuag kuv dab na. Ces tiam sis mas thaum ua cov, thaum cov tshawj no twb coj peb ib tug neeg mus rau tom lawv, lawv twb coj mus hu plig coj mus ua lawv dab tib si ntawd tas li lawm, ces nyob lawv yog neeg tuag lawv yog lawv dab li lawm. Yog muab hais los mus mas yog koj muab piv rau ib tug ntxhais, koj ib tug ntxhais mus yuav txiv thiab ib tug neeg hauv koj tsev neeg ntawd mus yuav tshawj mas, mus yuav tshawj no mas tseem txwv tseem txiav koj loj tshaj plaws koj ib tug ntxhais mus ua neej rau sab nraud na. Qhov ko yog li ko tiag tiag na. No ces mus tod lawv yeej coj mus txwv, lawv yeej coj mus txwv, ua lawv yeej mus coj mus hu plig, coj mus ua lawv dab, kiv lawv dab tuag nti lawm lawm. Tiam sis mas yog thaum qhov hais tias nws tuag los lawv pov rau peb los peb nqa hlo no na. Yog peb yeej tsis lees paub li, tseem yuav lwj yuav tsw yuav zoo li cas los yeej tsis lees li lawm no. Yog nej neeg tuag, nej hais tias no, nyob yog nej neeg tuag nej dab nej liab kiag lawm xwb no ces lawv ua tsis tau, lawv yuav lawv nqa thiab os. Nyob li thaum uas xyoo 2019 no kuv niam tuag ces kuv niam ces poob qhov ko ntag. No ces ko thaum nws tseem nyob mas peb yeej hais cov lus, yeej hais cov lus tham no, koj saib thaum nws xiam kiag los xwb ces lawv rov qab muab nws, lawv rov qab muab nws roj kib nws txha lawm na. Thaum lawv paub tias ok, hais tias Lauj Teeb niam tuag, Lauj Teeb yeej hais meej rau Lauj Teeb niam thiab yeej hais rau lawv meej hais tias Lauj Teeb yuav tsis rau tes, yuav tsum lawv lub, yuav tsum lawv tsum thev kiag no ces thaum no ces lawv uas no vas phiam kiag txuag nyiaj na. Koj yuav tsum tso nyiaj hauv tshawj no sis mas lawv txuag kom tau ib co nyiaj los rau muab nws nyiaj rov qab los mus lwm hnub tuag ces muab nws cov nyiaj rov qab los pam nws na. Ces no ces vim rau qhov tias yus yog neeg hais lus tas tas muab hais tias peb mas peb lub siab tsis ntais ntuj npaum lawv ces txawm li ntawd los txog hnub ntawd peb no los peb, kuv thiab cov muam thiab yus cov txheeb ze yeej tseem mus pab, yeej tseem mus ua lub, yeej tseem mus pab tias yus ua li cas rau li yus raws li yus yog me tub me nyuam yus pab yus raws sab ntawd lawm. Tab sis mas cov nyiaj uas no los ua lub neej yog peb tseem tsis mus kiag los nws yeej muab nws cov nyiaj rov qab nws roj rov qab kib nws txha na. Tshuav yeem tej qho me ntsis lawv kuj muab, yam no hais tias cov tshawj kuj raws li uas kuv to taub ces lawv kuj yog tias tshuav tej qho tsis tshua txaus hais tias daim txiag zeb los tej qho cas zoo tej qho tsis txaus no ces lawv kuj ho laib lees tso muab, lawv cov tshawj kuj lawv sib tham ces lawv kuj ho no muab nyiaj tuaj mus tso ntxiv rau hauv me ntsis lawm thiab no ces kuv kuj tsis paub tias seb lawv tso li cas rau li cas ntxiv. Tab sis qhov loj tshaj plaws ces yog muab nws roj rov qab kib nws txha. Ho peb cov me nyuam ces peb xav tias pom xeeb yog niam ib zaug ruam ruam thiab laus ruam ruam li ntawd lawv thiaj muab cob tau mus, ces peb mus ua li peb ua thiab no ces peb kuj ho ua li qhov peb ua lawm thiab na. Tab sis hais tias peb txawm tsis ua los los lawv yeej laib ntag hlo lawm os. Ces yuav tsum yog, tab sis ho yog qhov koj li mas, pab lawv koj kev 500 na, tab sis mas tej zaum ua, tsis tham koj li, tsis tham. Ces qhov tseem ceeb mas yog peb cov Hmoob no peb puas ua tau li ntawd xwb. Thaum lawv tuaj na hais los tas na yog peb ua tias kom tau li no mas hnub no mus nej muaj tsis hais koj tus poj niam koj tus txiv koj tus tub tus nyab tus leej twg, yog hnub twg nws mus tshawj xwb ces koj yuav tsum ua no, ua kom tau li yog tshawj tod tuaj mus lees hais tias nyob yog neeg tuag los yog lawv dab lawv yuav tsum ua nta 100 percent tau lwm hnub koj tsis kov thiab ces los koj yuav tsum hais lus kom tu koj tus neeg li ntawd thiab no na. Ces peb qhov peb ua peb cov neeg peb ua ntawd na, peb muaj coob tus peb txhia yog twb yog yus tus poj niam mus kiag lawm ne, koj yuav ua npaum ntawd koj tus txiv mus lawm ne, koj tus tub mus ne, koj tus ntxhais mus lawm ne. Ces thaum no yog yus niam yus txiv mus thiab no ces zoo nkaus peb lub siab tsis ntais ntuj npaum lawv peb thiaj tseem ua li ntawd na. Ces muab hais tiag tiag kuv thiaj hais tias no lawv mas lawv cem yus mas yog dab yog ntxwg yog tus phem tshaj plaws tab sis mas no ua li Hmoob hais lo lus tias muaj ntuj pom. Tus phem tshaj plaws tus hiam tshaj plaws tus dab tus ntxwg nyoog ntawd yog leej twg na? Ces cov lus tias peb yuav tsum ua li cas mas yav dhau tag los kuv twb tham zaum puav lawm tab sis mas thaum twg tham cov ntsiab lus zoo li ntawd mas ua rau zoo nkaus li sawv daws tsis tshua nyiam puas tsawg kuv ntaus nqi pom tau li ntawd na. Ces nim no kuv thiaj tsis tham. Thaum ub tus ces kuv yog tias txij no mus mas koj qhov no yog ib qho ncaj thiab ib qho zoo ua nim no tam sim no uas peb Hmoob yuav tsum los taug qhov no, vim rau qhov lawv cov ntawd tsuj peb heev. Tej zaum koj li mas koj uas yeej paub li ntawd ces thaum ntawd koj yeej tham li os, tab sis tuaj coob peb cov Hmoob nyob rau teb chaws no ces lawv tuaj ntxias tau tus niam pom li yog ob niam txiv mus tod pom yog tus niam tus txiv mus tod na yom. Tab sis mas thaum twg yog hais tias nws ib los pa mus tsis tuaj lawm mas lawv muab xyeeb hlo los rau cov me nyuam xwb os. Lawv yeej ua nim no, lawv yeej xyeeb hlo los rau cov me nyuam mas lawv tseem tuaj mus ua tus khoo ua nim no cov nyiaj tshav ntuj na yom. Tuaj ntawd na, cov ntawd lawv tseem kom muab tib si rau lawv no na. Ho lawv tshav ntuj tuaj mus, lawv tuaj mus hauj lwm mas lawv ntiav tib si na. Lub nra ua nim no, lub nra piv xam tias lub ntees ntawd na, muab mauj tag rau cov me tub me nyuam los mus khiav na. Tab sis mas nim no lawv tus xib fwb mas tsuas tuaj ua vuas nrau nkaus xwb. Tab sis mas cov nyiaj kwv tij neej tsa tsis yog tuaj xav tuaj mus pab tom lawv tshawj na, tuaj xav rau cov tub cov kiv cov ntawd lawv tuaj pab ntawd los cov tod muab kaus tas li no. Ces kuv hais tias qhov no yog lawv muab ua tsuj peb cov tseem coj kev cai Hmoob nroo lawm. koj lub tswv yim ko yog ib lub tswv yim zoo heev, kuv xav kom muaj tej tsam no ces koj nrhiav lub sij hawm tuaj mus tham li no los mus kom peb cov Hmoob no ib nyuag uas ruaj khov qhov yog lawv tuaj txwv ntxias tau tus twg lawm ces ua li koj hais os, lawv tuaj hob mus lawm ces yog lawv neeg lawm xwb na. Lwm hnub yog lub nra zoo li cas no los lawv yog tus lav phij xoj xwb na. Yus yog me tub me nyuam yus tsuas mus saib mus xyuas ncaj ncaj xwb. Qhov uas koj yog tuaj mus tom qab no yav puag thaum ub kuv tuaj xub tham, kuv twb tham puag thaum 2011 los lawm os. Ces thaum kuv tuaj tham li tau peb xyoo plaub xyoo tej sub ces kuv twb pib los tham txog qhov tias peb yuav tau ua li cas no ces thaum kuv los tham no ces zoo nkaus li cov neeg tuaj mloog nroj zuj zus na. Zoo nkaus li kuv pom tau tias ua peb cov Hmoob tsis nyiam lawm na. Peb cov Hmoob tsis nyiam tauj xub, tsis nyiam hais kom ua li cas lawm, ces nws ces kav liam ces kuv thiaj tsis los tham txog sab ntawd ntxiv lawm, kuv thiaj rov qab los tham txog qhov uas hais tias lawv qhov kev dag kev ntxias yog li cas rau li cas, li cas rau li cas. Ces muaj tej thaum ces kuv kuj muab ntsiab lus tuaj tham raws li ntsiab lus rub ntsiab lus xwb, muaj tej thaum kuv cia nyeem cov phau Bible tias hnub no kuv coj nej mus nyeem Saub na, seb Saub, phau Bible tus Saub no hais li no na, ces kuv nyeem cov lus ces kuv tias nej mloog cov lus zoo os. Nws hais cov lus zoo li no xwb na, lawv muab coj los hais li no no yog. Ces nyob li hmo no nej tuaj no ces kuv ho mus rub kiag ib tug Saub tshawj cov lus thej xab nam, hais tias nws thej xab nam mas nws lub ntsiab mas nws hais li no, nws rub cov lus nyob phau Bible no coj los ua tim khawv, nws siv cov lus zoo li no coj los ua tim khawv, tab sis ua puas tseeb li ntawd no ces kuv mam li los mus tshab txhais rau nej thiab rub nws cov lus coj nyeem tshab txhais rau nej no ces nim no ces feem ntau ces kuv mus rau sab ntawd ntau nyob nyob tej thaum kuv mam li ho rov qab los txhais cov lus phau Bible rau nej. Ces nws zoo li ntawd xwb ces qhov lub ntsiab lus qhov koj tham koj mas tsis kuv tsis tau tham na, kuv yeej tham lawm dhau dag los los. Ho txawm yog li puag ta koj ces company ntawd los kuv yeej tham lawm, kuv yeej tham ob peb zaug lawm na, kuv yeej rub kiag phau Bible los tias lub noob nyob hauv no na, lub noob communist na no yog. Ces kuv yeej rub hauv tham coj los mus hais tib si os. Ho kev xa mas nas nyob ntiaj teb no, kev xa mas nas loj thib ib nyob ntiaj teb no yog tshawj na, ces kuv yeej rub los mus hais txog, hais tib si hais txog qhov li puag ta koj tham txog qhov mus tshawj lawv kev xa mas nas qhov kev coj neeg li cas tej ntawd. Kuv hais txog qhov tias peb Hmoob ua neej nyob no peb ntshai ua, peb mas peb ntshai qhov tias no ntshai ua dab qhev, peb ntshai kev xa mas nas, peb ntshai kev ua dev puj los qab rooj, peb qhov no Hmoob ntshai tshaj plaws tab sis mas Hmoob yog nkag tab sis Hmoob mus nkag tshawj ces nkag tawg peb qhov no nkaus xwb no ntag yog. Phau Bible hais mus ua dev puj los qab rooj, koj mus ntseeg txoj kev cai tshawj no yog mus ua dev puj qab rooj na. Yexus yeej hais li ntawd, meej li ntawd, koj mus dev khaws lawv cov mov puj qab rooj na. Ces qhov no koj mus ua dev puj los qab rooj na. Koj mus pe hawm tus dab Vajtswv Yexus no yog dab, hais yog dab noj neeg, dab lim hiam dab noj neeg, yog kev ua dab qhev tuag nthi yuav muaj hauv caug pe thiab mus them nyiaj tuag nthi na. Ces kev ua dab qhev loj thib ib nyob ntiaj teb no na. Koj ho yuav mus hais koj mus kev xa mas nas na, ntshai kev communist tuaj tias communist tuaj tsam communist coj xa mas nas, ntshai tsam communist coj koj poj niam coj koj me nyuam coj mus ces lawv coj koj mus xa mas nas ces no lawv tsis hnav koj lawm, lawv tsis hlub koj thiab tsis coj li koj haiv neeg, tsis coj li koj yog koj tsev neeg thiab yog koj cov neeg lawm ces koj mus coj mus rau tau mus ua lawv neeg ntawd lawm. Ces no peb ntshai npaum li ntawd tiam sis mas peb khiav kev xa mas nas tawm ces peb tuaj mus txog nkag kiag lub 200 xa mas nas na. Ces peb cov txheeb cov ze cov niam cov txiv leej twg mus poob rau txoj kev xa mas nas rau cov tshawj no ces tig kiag yog mus ua lawv neeg thiab yog kiag lawv li lawm na. Ces tsis yog peb neeg li lawm. Ces cov ntawm no los kuv yeej muab tham li os, tham ntau los. Ces tsis tau tham, tham kuv lo lus cuag li kuv twb muab tham txhij tham txhua tas lawv txoj kev ntseeg no los mas. Nej cov tuaj mloog no kuv saib puas muaj cov tuaj yav puag thaum uas kuv xub pib los lawm. Yog muaj ces nej paub tias kuv yeej tham txhij tham txhua tas li lawm los yog li ntuj taw ntuj ceeb. Tham txhij tham txhua tej zaum yog koj tham peb, tej zaum peb ho ua no tsis vaj peb ho tsis tau hnov tej zaum lawm. Kuv los tham txhais phau Bible, phau Bible no nws yog sau thaum twg sau li cas, leej twg sau li cas, lawv sau li cas, lawv muab phim muab phim muab txua muab kho li cas los thiaj tsheej zoo li no los kuv yeej tham thiab no tag lawm. Kuv yeej tham txog qhov uas phau Bible no yog cov Hmoob muab coj los phi, coj los phi li cas, Meskas tias nkaj, Hmoob coj los ua Vajtswv, tab sis lo lus tiag tiag ua ntej ntawd twb tsis yog nkaj, lo lus Hebrew thaud no cov lus thaud nws hu li no, txhais li no, nws yog mis li no, txhais li no, nws tsis yog li no, lawv coj los hais li no li no. Tej no los kuv hais tas, Hmoob mas Hmoob hais tias Vajtswv thiab ciav cov ib Vajtswv lus, tab sis yog nyob rau phau Bible mas yog tus Vajtswv lawv tsis hu Saub, tab sis mas cov uas los mus cev lawv tus dab Vajtswv yus ntawd yeej hu Saub, cov no yog Saub nkaus xwb. Hmoob mas muab coj los tias cov cev Vajtswv lus, tiam sis lo lus tiag tiag yog Saub na. Ces kuv yeej muab cov lo lus Askiv los yeej tias Saub. Hmoob mas tias lawb dab, txoj kev cai no tsis yog ib txoj kev cai lawb dab, yog ib txoj kev cai ciav dab xwb, dab Vajtswv Yexus los yog dab no cov neeg lo lus Meskas hais tias, Hmoob tias lawv dab, lo lus Meskas tias religious conversion no nws yog kev kiav dab xwb, nws tsis yog kev lawb dab. Hmoob muab coj los dag tias lawb dab no ces cov no los kuv yeej muab txhais tas, cov lus hauv no kuv txhais tib si. Nyob phau Bible ua neeb ua yaig ua khawv koob no thiab ua khov kuam tej no los kuv yeej hais tas lawm, kuv yeej mus rub tej los hais tias lo lus no yog khov kuam, lo lus no yog khawv koob, qhov no yog ua neeb no, tab sis mas Hmoob muab phim muab txhais muab ua li no kom nej tsis paub tias lawv ua neeb thiab ua khawv koob thiab ua no khov kuam tej no, Yexus los ua khawv koob tib si, tej no ua yees siv tib si tej no yog. Ces cov no kuv tham tas lawm, kuv twb tsis tham xwb, kuv rub kiag nqe lo lus phau Bible coj los nyeem ces kuv tias Hmoob hais li no, Hmoob muab txhais li no, tab sis lo lus no mas nws txhais li no na, ho lus Askiv hais li no, tab sis lo lus no yog txhais li no, yog li no xwb no na. Zoo li thaum kuv hluas kuv nrog, zoo li thaum kuv hluas kuv nrog uas lawv mus, kuv nrog lawv cov uas, kuv nrog lawv cov ntxhais thiab kuv pheej nrog lawv mus tshawj mas koj mus lub no mas lub no ib me mas tus xib fwb no cem lub tod hais tias lawv lub tej yog, lub tod tsis yog. Koj ho mus lub tod, lub tod hais tias lub pem thiab lub nrad tsis yog, kuv lub mas thiaj yog no na. Niaj lawv uas sib txeeb neeg ces lawv tsis xav kom lawv cov neeg tawg nkaus xwb na. Yog niaj hnub no lawv yeej tseem zoo li zoo mloog ces txij lawm. Niaj hnub no los koj yeej tsis poob qhov lus ko li thiab, niaj hnub los zoo tib yam nkaus li ko. Yog tias nej mus saib hauv Txawj Teev tseem hais, hnub kuv tseem pom ib qho Txawj Teev, leej twg qhia tuaj kuv ne, kuv saib no kuv tseem mus xyuas no Txawj Teev tseem los mus hais txog qhov 10 yam ntawm uas cov qhia tau tias xwb cuav tej ntawd nws tseem hais nyob lwm hnub kuv mam li muab qhov cov coj los tham rau nej thiab. Ces cov no los yog niaj hnub nim no los lawv yeej zoo tib yam nkaus li ntawd. Nws tsis yog tam sim no xwb, lawv cov tshawj no tau thaum lub hauv paus sib chiv no los mus los yeej zoo li ntawd. Txawm yog Yexus cov thwj tim, koj mus nyeem Yexus cov thwj tim xwb los lawv yeej tsis sib haum. Koj mus nyeem phau Bible lawv cov tshawj sib taw thiab cov tsis thaud mas lawv tsis ua ntau lub tshawj no, tab sis phau Bible nej mus nyeem cov lus saub hauv los cov saub yeej sib tog cov saub hauv li, cov saub tseem sib ntxias sib tua cov saub pov tseg li na. Yog zoo li peb cov Hmoob no los yog uas cov lub tus npog cov uas lawv ob peb yam tshawj no na yom, tab sis mas yog hais tias lawv lub tod lawv muaj ib tug neeg xiam pom lawv ua ib qho dab tsi tod mas cov tom no yeej tsis mus xauj li. No ces lawv tseem sib cais tshaj, ho peb Hmoob tiag tiag no mas yeej tsis sib cais li, ho lawv cov ntawd mas yog hais tias lawv cov uas nim no airline los lawv cov CM ib tug twg tuag no mas lawv cov lub tus dua lwm cov no, lawv cov Hmoob ntawd yeej tsis mus xauj lawv tod li. Lawv haj yam sib cais loj tshaj peb os. Nim no cov uas los mus li lawv ib txhia, thaum kuv muab tham tas no lawm, nim no ib txhia tshawj ces lawv kuj ho, lawv ib txhia tshawj ces lawv kuj ho tig los mus hais tias cov nyob, cov neeg tsawg zog ces lawv kuj try los mus sib pab lawm thiab, nyob nram peb no pib hais nram peb no kiag, ces lawv kuj los try los sib, lawv tseem pab tsis, lawv piv li no hais tias o lub tshawj lais tuag ib tug ces lub los yog tias lawv lwm lub ho tias ok, los yog lwm lub los hais tias ok, peb tuaj pab ua niam tsev, niam ua mov yom, peb hmo no peb tuaj ua mov rau nej, hmo no peb tuaj ua qhov no rau nej los yog tuaj ua yam dab tsi rau nej na, ces lawv kuj ua no lawm. Tab sis hu ua lawv tus saub tshawj no mas lawv tsis pub siv na. Yog tias tam sim nyob li muaj tej tug saub tshawj tam sim nws poob nws raug ncaws tawm lwm hom tshawj los lawv lub tshawj ntawd lawm los vim rau qhov hais tias nyob li hais tias nws yog cov alliance, ces npaj no cov Baptist ho tuag, ces npaj no lawv ho cia li, nws ho cia li, tiam sis ho yog cov niag mus tshawj ho mus tsis tom thawj ces mam ho tuag ces no nws ho tsis paub ua kev cai Hmoob, tsis kam ua kev cai Hmoob, yuav ua kev cai tshawj ces tsis muaj tus txib, tsis muaj cov saub tshawj twg kam lees mus lawm, lees ua yog. Ces no ces lwm lub saib yog txheeb yog ze lawm ces lees tuaj ua, ces muab lees ua tas ces lawv foob rau tom hauv paus, lawv lub hauv paus, neej nca lawv hu hauv paus koom haum, hauv paus Vajtswv ne, hauv paus koom haum tshawj Hmoob ntawd ces lawv muab tus cov txib ntawd ncaws tawm tshawj, ncaws tawm tshawj, ncaws tawm xib hwb thiab ncaws. Tsis muaj tus tuaj ua ces ib tug ntawd ho mus pab lis qhov ntawd kom tiav ces tseem muab tus ntawd ncaws tawm thiab. Mus ncaws tawm. Nyob li hais tias, nyob tias kuv yog ib tug alliance no mas yog, kuv yog ib tug saub tshawj rau alliance tshawj, ces yog no ces npaj no uas ho yog muaj ib tug piv hais tias yog uas no kuv ib tug txiv ntxawm no thaum, kuv ib tug txiv ntxawm uas nws mus tshawj, nws yeej mus tshawj, tab sis mas nws ho yog mus cov tshawj Baptist, ces nws twb mus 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 tab sis thaum nws laus laus thiab nws mus tsis tau tshawj ces nws cia li tsis mus tshawj thiab tsis tso nyiaj thiab lauj no tias. Thaum koj tsis muaj lawv cov tshawj no zoo, koj twb mob mob laus laus koj twb yuav tuag koj mus tsis tau tshawj los koj tsum xa nyiaj rau tag zog. Yog koj tsis xa nyiaj rau lawv ces Vajtswv tsis yuav koj lawm na, ces hnub koj tuag na, ces hnub koj tuag ces lawv tias twb tau npaum no xyoo nws twb tsis them nyiaj tuaj lawm ces tas lawm, twb tas kawg nuav los. Npaum no hli tsis tuaj lawm, ces nyob tuaj ces tas kav noov lawm na, ok, expire lawm, ok. Ces no ces lawv tsis kam pam yog. Ces lawv tsis nyob li, lawv tsis kam pam kuv txiv ib tug txiv ntxawm no ces kuv twb yog tus saub tshawj rau hauv uas line no lawm, tab sis mas nws ho yog mus cov npav tib, cov npav tib tsis lees ua li lawm, tab sis nws hais tias, nws tsev neeg hais tias yuav tsum tau muab nws ua kev cai ntawd rau qhov nws twb tsis los rau kev cai Hmoob ntev lawm ces yuav tsum ua no ces ua tsis tau ces kuv, yam no kuv, yog ces kuv thov ib tug cov, muaj ib case kuv piav ces kuv yuav tsis piav tas tas tsam ib txhia paub tias kuv muab lawv lub qe hais. Cov neeg txheeb li rau kuv no ntag, cov neeg txheeb kuv thiab. Ces npaj no lawv tsis kam ua ces lawv mus thov, lawv mus muab ib niag thaub Nplog ua xib hwb thiab na, yawm thaub Nplog, ces yog ntshe yuav lawv cov neeg txheeb ze thiab los cas kuv paub tsis muaj qhov no zoo. Ces lawv kom tus yawm thaub Saub Nplog ntawd tuaj mus ua uas lub ntees. Ces npaj no, ces ib tug xib, ib tug, no, ib tug cov tub xeeb ntxwv tom no tas kuv piav no no, nyob tias yog kuv yog lawv tub, ces tus tub ntawd mam li mus ua tus coj cov neeg hu nkauj xwb na. Ces tom qab mus coj ntawd tas ces lawv foob mus rau tom hauv paus ces lawv muab ncaws tawm xwb. Nws twb tsis yog tus mus ua thawj lub ntees lauj, nws tseem yog tus mus coj lawv hu nkauj xwb. Ces cov no yog online na, cov online ncaws tawm na. Cov online ncaws tawm yom. Tus mus rau Baptist ncaws tawm. Ces qhov no nyob rau Wisconsin na. Kuv yeej hais tau lub zos twb tau, hais tau tus xib hwb uas raug ncaws tawm ntawd npe tib si, tiam sis kuv tsis hais xwb. Yog peb ua zoo xav zoo zoo no mas, cov kev cai tshuaj no los muab peb cov kev cai Hmoob, peb tseem coj kev cai Hmoob no lawv muab peb tsuj dhau, mas peb yuav tsum ib nyuag tiv thaiv tej yam uas tsis yog no peb yuav tsum tiv thaiv thiab. Puas tas kuv thiaj tham li ntawd rau koj. Hnov koj. Kuv xav kom peb cov Hmoob paub hais tias lawv muaj ib txoj pheem los yog lawv muaj ib qho pheem mas lawv txoj pheem ntawd mas yog lawv siv lub tswv yim uas peb hais tias koj mus cais lawv es koj mam mus caij tsuj lawv no. Lub tswv yim uas lawv, peb hu tias divide and conquer no. Cov lus no cov uas teeb meem no thiaj tshwm sim na. Ces nyob li Txawj Teev cov lus uas Txawj Teev hais xyoo tas los no es sawv daws muab Txawj Teev tsawm tsawm ntawd, hais txog Hmoob kab li kev cai ntawd na. No mas cov tsis paub mas lawv hais tias yog Txawj Teev hais yuam kev los yog Txawj Teev ua yuam kev, tab sis no tsis yog Txawj Teev yog tus personally ua yuam kev na. Txawj Teev yog tus represent ntawm lawv lub tswv yim no ntag. Ces Txawj Teev muab qhov tswv yim no coj los mus enforce los hais tias muab qhov tswv yim no coj los siv rau Hmoob no. Ces cov church no mas lawv yeej coj li ntawd. Qhov no thiaj poob los ua ib qho discrimination thiab racism rau Hmoob lub neej na, rau Hmoob lub community na. Ces cov no thiaj cov teeb meem uas peb thiaj pheej hais tias yog Hmoob tsis paub txog lawv txoj kev ntseeg no ces Hmoob yuav puas tsuaj, vim txoj kev ntseeg no nws muab cov discrimination, cov racism no tuaj cob rau koj kom koj sib tho sib tawg tag ces thaum no lawv cia li tib teg tsuj koj xwb na. Lawv cia li nkag mus rau church tag nrho ces church noj koj tag nthi ces sawv daws poob mus ua church qhev no xwb na. Mas kom peb to taub lawv ua li no lawv coj li no, mas peb thiaj paub hais tias lawv lub siab zoo li cas, lawv tus cwj pwm zoo li cas. Peb ntsia lawv tus cwj pwm, peb ntsia lawv txoj kev lawv coj. Peb tsis txhob hais tias peb mus mloog lawv tom church lawv hais li cas ces peb cia li yuav li ntawd, saib seb lawv tus cwj pwm coj li cas. Cov teeb meem uas neb tham tham no thiaj tshwm sim los mus. Ces yog Hmoob tsis to taub txog peb cov lus, peb niaj hnub tham qhia Hmoob no tsis to taub txog tej uas peb tham hais tias Vaj Hluas Kub los li cas, lawv muab hloov li cas los mus, lawv txoj kev ntseeg no yog ib txoj kev dag xwb, nws tsis yog ib txoj kev ntseeg tiag tiag, nws yog business, yog nyiaj txiag, nws yog los mus caij tsuj koj, los mus deceive dag koj kom lawv tau caij tsuj yus, kom lawv tau ua nim no ua siv yus xwb no ces peb nkag tag nrho rau qhov hnab ces thaum no ces peb mus tsawg qhev xwb no, nws tsis yog txoj kev ntseeg muaj tseeb no. Qhov no mas yog peb cov to taub mas thiaj muaj kev dim, yog peb tsis to taub ces peb tsis muaj kev dim lawm, peb poob tag nrho rau tsawg qhev no xwb na. Yog lawm, koj kuv ntseeg vim rau qhov tias koj kab tias ib yam li uas qhov no mas, Aib Lauj Teeb nws tham tham lawm tab sis mas kuv tsis tau hnov txog tab sis kuv tsuas pom raws li kuv lub qhov muag saib xwb. nej sawv daws los ib yam na. Yog koj mus church na, koj tsis yog tus xib fwb na, es koj yog cov member hauv church hauv xwb mas, tus xib fwb saud mas dav koj 100 tsav yam tag nthi na, koj tsis paub leeb na. Ib qho ob qho lais tias cia tus xib fwb tuaj txog, tus xib fwb ua li cas ces yuav li ntawd nkaus xwb, tsis pub hla tshaj tus xib fwb hais li, yuav tsum tos tus xib fwb tuaj xwb. Nws yog ib yam dab tsi no yuav tsum nug tus xib fwb nkaus nkaus xwb, saib tus xib fwb kom ua li cas xwb no ces qhov no yog ib qho uas lawv zaj kev cai no ib zaj kev cai dav kom koj no tsis paub dab tsi li na. Txhua yam txhua tsav no koj ua tus uas muab koj lub qhov muag no kaw tas li na, ces tus xib fwb no los mus ua tus uas leeb tag 100 tsav yam ntawd nkaus xwb. Ib tej yam dab tsi nqaib npaum li cas los hais tias tos tus xib fwb xwb, yog tias koj cia ua dhau lawm ces tus xib fwb tuaj ces muaj teeb meem nkaus xwb. Ces qhov no ces yog, qhov no mas yog qhov kuv pom, qhov kuv pom xwb, kuv ntsia ntsoov zoo li kuv peb cov neeg ntag. Nej xav saib puas yog li ntawd xwb. Ces yog li koj lo lus no mas, cov koj cov lus ko thiab kwv Txawj Kawm cov lus tas tham tas no mas tsis poob li na, yeej tsis poob thiab, cov lus no muab tham tham los rau nej ntau ntau zaus los os. Nco ntsoov na, peb tsis tham xwb, peb siv kiag phau Bible los ua tim khawv na. Hmo no los kuv tsis hais txog qhov ntawd thiab. Nyob rau phau Bible mas hais tias Yexus hais no na, nws yeej hais tias, Yexus yeej hais tias kuv tsis yog nqa kev thaj yeeb los rau ntiaj teb, kuv yog los no kuv yog nqa rab ntaj los. Kuv los no mas no tsev neeg yuav tsum sib tawg, yog tawg hauv tsev, tsev neeg tuaj nrag, txiv tub yuav tsum tawm tsam txiv, txiv tawm tsam tub, nyab tawm tsam nyab. Ntxub tsis tau nws niam nws txiv, ntxub tsis tau nws tus me nyuam, tsis raws kuv qab, tus yeeb ncuab phem tshaj yog koj tsev neeg no na. Ces cov lus yuav tsum paub hais tias lawv tuaj mus rhuav neeg ntiaj teb no mas lub tswv yim no mas hais uas muab lo lus hais tias conquer, no divide thiab conquer no mas nyob rau thaum nyob li hais tias lawv tham txog Suav teb no mas nws tseem yog koj divide haiv neeg es koj ua kom haiv neeg sib divide es mam li tawg los mus na. Ntawm txoj kev cai dab tshawj dab Vajtswv Yexus no los yog tshwj xeeb ntawm yog dab Yexus no tshawj no los mus mas yog kom tawg hauv tsev neeg ua tuaj os, twb tsis tawg ntawm haiv neeg tuaj na. Kom koj tawg hauv tsev neeg, ces yog hais tias tiam sis nws tseem muaj cov lus hais hauv cov hauv phau Bible nws tseem muaj cov lus hais tias nws hais li tag sis nws tseem muaj, tiam sis nws cob qhia rau nws cov neeg mas nws cob qhia tias tiam sis yog tias tsev neeg twg nws sib tawg mas tsev neeg yuav nyob tsis tsheej no thiab. Nws tsis tsheej tsev, tsis tsheej neeg na. Ces no ces nws nyob rau tom lawv, lawv mus sib koom los mas lawv hais tias kom lawv yuav tsum sib pab sib hlub li lawv yog tib tsev neeg no. Nej nco ntsoov nej muaj ib tug neeg mus rau tom tshawj lawm mas lawv muab coj mus hu plig muab ua dab tshawj ntawd kiag lawm mas lawv mus hais tias lawv peb yog ib tsev neeg lawm no na. Ces lawv peb ib tsev neeg os. Qhov nej mus rau tom lawv mas poob rau koj cov lus ko mas mus rau tom lawv, lawv tua koj kom koj tuag tus ni mas yog li cas yog koj los rau kuv lub tshawj mas kuv hais rau koj hais tias koj tseem yog ib tug txiv neej txiv yaig, tseem ib tug thawj coj nyob rau tom thaum koj tsis tau los mus ntseeg no los koj tseem ib tug nai ib tug thawj coj mus cas los koj los rau tom kuv koj tseem yog ib tug me nyuam yaus lawm na. Koj tsum tuag los koj yuav yug yuav tshiab na, koj rov qab los hais nqig na. Ces no koj yuav tsum los mus yuav yam tom peb no xwb koj ua na, ces kuv qhia rau koj xub xub los kuv thiaj koj tias koj yug dua tshiab lawm. Koj los ntawm kuv no mas koj twb los, nej los rau koj no mas twb yog yug dua tshiab na, twb yog koj tsev kwv tij lawm. Txhua yam qub twb koj tsum tso pov tseg tag nrho, yam uas yam hais tias hlawv tau muab, yuav tsum tuaj muab, yuav tsum tuaj muab hlawv pov tseg kom tag na. Yam hlawv tsis tau na, koj tsum muab cov ntawd, yam hais tias zoo li lwv tau saum lub hlwb koj tsum muab lwv cov no kom tag nrho na. Ces yog li ntawd, koj thiaj li yuav tsum, peb thiaj li yuav tsum hais tias, koj yuav tsum tsis txhob mus koom koj tej txheeb tej ze noj tshoob noj kos los yog hais tias mus rau lawv ces koj mus rau lawv uas noj nqaij hu plig los ua neeb ua dab tsi tej no ces cov no thiaj mam txwv tej no tuaj tag nrho lawm na. Cov no mas hlawv tsis tau xwb na. Cov hlawv tsis tau ces lawv nrhiav tswv yim los txwv na. Ces lawv tsis nrhiav tswv yim los txwv xwb, lawv nrhiav dej num rau koj ua ntxiv na. Vim rau qhov tias yog cia koj muaj dej num ces koj yuav pheej mus koom koj cov neeg tseem coj li kev cai li qub ces ua ntau ces koj rov qab, ces koj yuav rov qab mus ua li qub ces koj yuav tsis nyob tom peb lawm ces yog li ces koj los rau nram peb los peb tias koj yuav yog tus txiv tsev, koj yuav cov no peb yuav muaj koj kawm Sunday school los yuav muaj kawm yam no kawm yam no los muaj koj ib tug txiv tsev, koj yog nrog lawv qhab nab txiv tsev no nej yuav tsum ua li no, nej yuav tsum tuaj tu tshawj los nej yuav tsum kawm nej cov kev cai, nej cov txiv tsev muaj kev kawm thiab los yuav tsum nrhiav kev kawm rau nej kom nej yuav tsum paub Vajtswv, mloog Vajtswv txoj lus tej ntawd thiab lauj no ces lawv nrhiav hauj lwm Tau koj mas ntau li ntau mas tsheej xyoo mas koj tau paub tias koj cov hauj lwm uas lawv npuj rau tshaj no npuj koj lawm tsheej pes tsawg hli tom ntej na. Yog tias koj tsis schedule hauj lwm kom zoo kiag, koj nyob rau xwb mas lawv cov tshawb muab koj cov schedule noj tag lawm. Rau qhov lawv muab koj npuj rau, lawv ua kom koj tsis dim tes ib qho hlo li. Lawv yuav mus thov Vajtswv rau lub tsev no, yuav mus rau lub tsev tod, lawv yuav mus rooj txhawb siab rau qhov ub qhov no li tuaj ntawd. Ces hauj lwm tsis paub tas li no. Lawv ua no kom koj tsis muaj lub sij hawm mus ntsib sab nraud li mas. Mus lwm qhov hlo li. Yog koj tseem mus lwm qhov es koj tsis tuaj lawv qhov ces lawv ntaus nqi tias koj yog tus uas no tsis muab siab npuab Vajtswv. Lawv yuav mus cob qhia kom koj yuav tsum yog muab lub siab lub ntsws rau Vajtswv, lawv tias koj yuav tsum ntseeg kom tas siab tas ntsws, tas ntsuj tas plig no. Qhov ces peb thiaj los hais qhov tas quav tas zis ntxiv los mas, qhov ko yog peb hais lawv tsis hais na. Lawv hais tas ntsuj tas plig, peb mam ntxiv qhov tas quav tas zis rau mas. Cov no yog cov uas, cov no yog cov lawv uas no hau, lawv yuav tsum hau kom yus tuag, hau kom yus lwj yus mos yus tuag nthi ces koj thiaj yuav tsum, thaum koj mus zoo no koj mus qaug lawv lawv zoo no lawm ces hnub no koj qhab tshawj los koj yeej nyob sij koj lub siab tsis tus li na. Ua li thaum yus tuaj nyiaj tseem nyob nws tseem nyob, thaum nws tseem mus tshawj no ces phau Bible yog nws plam tes ua phau Bible poob xwb los yeej txhawj. Koj ces lawv thiaj li, twb yog yus mus ua lawv qhev nkaus xwb los lawv thiaj tseem hais tias yus mas ua dab qhev xwb, tab sis mas qhov tseem ceeb tiag ces lawv muab yus rub mus tod ces yus kom yus mus ua lawv txoj qhev tuag nthi xwb. Lawv cob ua rau kom koj twb tsis ntshai lawv, koj cia li ntshai lawv tus dab ntawd thiab ntshai lawv phau Bible qees na. Lawv tias tus dab ntawd yog tus pom koj tas li li koj tseem yuav xav, twb tsis yog koj, twb tsis yog koj ua, lawv tias koj xav xwb, nws twb paub lawm no. Tus cob kom koj mas ntshai 100 percent tuag nthi li ntag, ces no ces koj thiaj li yuav tsum nyob nws, nyob, tsis tas lawv khoom koj lawm no mas, lawv cob kom koj qab khoom koj lawm no los mas. Ces lawv yeej hais txog qhov loj hlob kev ntseeg yog yuav tsum loj hlob, koj yuav tsum mus no ces cov, lawv, koj yuav tsum mus tas koj lub neej na. Lawv hais tias yam li qhov, yam li yam tej zaub mov noj na, es koj noj ib pluag xwb tsaus tas koj lub neej los no rau koj ntag. Koj noj no tas koj tshaib kiag rov qab noj dua los sav. Peb tej kev kawm thiab Vajtswv txoj lus no los yeej yam li ntawd thiab na. No ces qhov uas lawv thiaj muaj kev cob qhia tsis paub tu ces yog qhov ntawd li. Yog lub tswv yim ntawm koj ces li pov tab uas peb thiaj tham ib los hais tias lawv ua kiag li cov communist ua, ua npaum li cov communist rau qhov tias koj mus ntsia lawv cov communist zoo li koj mus teb chaws Nplog koj mus ntsia lawv cov communist, lawv ua tuaj mus ua khoom cov Hmoob na, kom tuaj mus nrog lawv xa pa nas, tuaj mus tham cov lus ces tib co, koj muab mloog kiag lawv tham ces tib yam nkaus li tshawj cov xwb na. Kom tsis txhob mus ntxeev siab, txhob mus ua li ub li no, txhob mus ua dab tsi txawv tej no xwb na. Kom nco ntsoov raws no ces kuv yeej yog li koj hais lawm. Communist tseem kheev, rau qhov tias communist mas koj tseem ua no tsam lawv tias koj tseem ntshai tsam lawv paub xwb ho lawv tus lawv txoj kev cai dab Vajtswv dab tshawj no mas lawv hais tias tsis tas lawv paub lawv tus dab paub lawm no, ces koj tseem koj ntseeg lawv tus dab tiag ces koj yam ntshai tshaj cov koj mus tom communist zoo li mas koj tseem ntshai tsam txais tau tias ntshai los ntshai neeg xwb, tej zaum yus ua tej yam lawv tsis pom, lawv tsis paub li yeej nyiag ua tau yog. Ho lawv txoj no mas yog lawv dag rau koj lawm thiab koj lees na mas txawm yog koj tib leeg nyob tom koj tsev xwb nyob hauv basement xwb los koj yeej ntshai li os. Mas txoj no koj piv rau communist mas ua kuv ni tsis muaj laj xwb, yog muab xam na yeej tsis txaus ntshai npaum cov no. Qhov no mas tseem txaus ntshai tshaj li qhov tias thaum lawv cob tau koj rov qab ntshai koj, lawv koj rov qab hem koj lawm na. Ces lub pom ib qho, kuv pom ib qho, muaj ib tham personal lawm, tham personal, kuv pom ib qho ib yam li tib tshawj teb chaws no lawv mus rau Nyab Laj teb thiab lawv mus rau Nplog teb na. Yog lawv coj mus cov xib fwb teb chaws no mus cob lawv mus ntias cov txiv ntxeev xwb. Qhov no mas 100 thiab 10 percent na, qhov kuv hais na. Thawj thawj tug mus ntawd ces nws mus txog ces nws yuav tau ib tug poj niam tseg rau tid. Ces nws yuav tau tus poj niam ntawd rau tid ces nws ua nim no, nws ua tas nws tias hauj lwm ces nws los. Ces tus tom qab mus ces mus nrog nws tus poj niam ntawd pw, ces muaj ib tug me nyuam na. Tus tom qab no mas tsuas lawv pawg ntawd, lawv pawg neeg ntawd xwb. Ces mus ua nim no, mus txog ces cia mus muab yawm thawj thawj tug ntawd tus poj niam siv ua nws tus li os. Ces mus nrog pw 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 ces muaj ib tug me nyuam. Ces thwm thib peb ces yawg uas yuav tus uas poj niam ntawd na, nws mus txog ces tus me nyuam ntawd twb yug tau tus me nyuam ntawd ces tus me nyuam ntawd muaj li uas rau lub hlis na. Rau qhov peb pw tib lub apartment xwb, peb pw tib lub uas nim no hotel xwb. Ces tus ntawd cia li muab uas tus poj niam cia li nqa tus me nyuam tuaj rau tus thawj thawj tug txiv ntawd zov lawm. Ces nkawd nyob ua ke li niam txiv li tab sis mas tus me nyuam pov theem rau yawg ntawd tu li ces peb nug yawg ces yawg ntawd yawg qhia cov no rau peb os, ces peb thiaj paub na. Ces ub, lawv cov tshawj no koom siab kawg thiab sib hlub kawg. Nws nyob ntawm qhov tshawj thiab, tiam sis mas yog tej thaum lawv yuav txhob txwm mus ib qho kev deb ko, lawv txhob txwm mus siv ib tug neeg li ko no ces lawv yuav tsum ua tau lawm thiab, rau qhov lawv lub hom phiaj twb yog qhov yuav ua li cas yus mus txog twg mus deb tid lawm los kom yus thiaj yoo tau poj niam thiab ne. Yog tab sis mas qhov tiag tiag mas kuv pom tus neeg ces kuv yeej paub, nco qab nws lub npe lawm xwb na. Yuav tsum muaj, cov nyob teb chaws no los lawv twb tsis koj xwb, peb cov, nej cov mus rau cov tshawj no mas muaj ib txhia cov, lawv cov xaub tshawj no txawj txawj ntxias mas lawv yeej ntxias tau koj tej ntxhais thiab koj cov poj niam lawv mus xyuas lawv rau lawv xyuas tas li. Yog kawg, qhov muaj tiag tiag. Nim no qhov kom muaj tiag tiag, Zeej Xeeb pheej piav txog qhov hais tias nim no cov tshawj pheej deev luag tej na, kuv thiaj sau rau hauv Zeej Xeeb qhov comment hais tias cov Hmoob, cov xib fwb pheej deev deev cov Hmoob ua cas cov Hmoob ho tsis tawm ib tug tuaj hais li, lawv thiaj tsis txaus siab rau kuv. Lawv yuav mus kam hais na. Cov kev zoo li no mas li kuv hais rau nej, kev sawv saub thiab kev ua saub li no mas nws tsis yog nws saub tshawj nkaus xwb, peb muab liam rau tshawj xwb yuav tsis fair rau tshawj lawm thiab. Tab sis ua kev sawv saub thuaj pas nyob ntiaj teb no ces yeej zoo li ntawd na. Kev koj txawm yuav tham Hmoob ua caub fab es Hmoob cov caub fab es Hmoob cov, Hmoob kom muaj cov tus niam ntxuaj ntaub ntxuaj ntawv los dab tsi ntxuaj mus txwv tej ntawd es mus nrog saub los raws li kuv tau paub ces ib txhia ces ua txog mam kawg ces mus ua niam saub thiab xwb os, mus ua niam saub niam yau xwb os. Yog kawg. Koj mus twb tej no peb mus tshawb lawv tej ntaub ntawv, lawv nyeem tej ntaub ntawv lawm tib yam zoo nkaus li ntawd. Niaj hnub nim no cov kev sawv saub yog tsis mus rau sab saub twg li. Yog tias koj mus rau no ntau xwb ces yeej yog qhov ntawd xwb. Qhov kawg los mus ces yeej poob los mus rau qhov tias poj niam thiab txiv neej rov qab los mus no thiab xwb. Txawm peb tham txog tus dab Vajtswv ib xees no los lawv thiaj, Bible mas hais txog tib qho qhov tias yuav tsum yog tus nkauj xwb nkauj xwb na, lo lus nkauj xwb nkauj xwb, virgin virgin, thiab dawb huv nkaus xwb no ces Bible no ces nws mus meej li txog ntawd xwb ces txawm lawv tus los deev Mary muaj tus nkauj uas tsis tau chwv txiv neej kiag tiam sis yog tus muaj txiv lawm thiab no. Yog. Nws tej yam no tsis yog tej yam tshiab tshiab, lawv txoj kev cai no yog nej to taub tias txoj kev cai no yeej zoo li ntawd. Lawv muab hauv lub hauv paus los yeem leej hais tias lawv rov qab yuav lawv, tham lawv yuav lawv yeej li tias Mauxes los Mauxes yeej yog yuav Mauxes tus phauj, Anplahas los yeej mus Anplahas yuav Anplahas tus muam. Anyway, cov lus peb tham no ces tham lwm yam lawm ntxiv lawm ces kuv ua li kuv rau nej, kuv twb nyob tshaj kuv lub sij hawm los deb heev lawm hmo no na, vim kwv txhiaj tsis tuaj, ces peb kuj muab tham tham los mus. Zoo siab kawg, zoo siab kawg, koj ua nim no koj cover ntau yam heev rau peb thiab uas koj yeej ib tug uas los mus tham qhov tseeb thiab uas nim no qhov yog yog thiab koj yeej muab hauv Bible thiab koj qhia cov zoo zoo rau peb xwb. Peb zoo siab koj lub sij hawm uas koj niaj txhua txhua vas thiv koj tuaj ua nim no qhia kom peb Hmoob no tsis txhob ua tawg ua lwj ua liam kom peb txoj kev cai Hmoob no zoo zoo, peb kuv zoo siab txog ua koj tsaug na. Ok, li ntawd na, next week na kuv mam li tuaj tham txog ib tug xib hwb na, tus saub no hu ua tias Vam Kub Vaj no ces ntshe yog hmo cov peb cov kwv tij Hmoob Lees, Vam Tub, Vam Tub Vaj. Cov no yog kuv raws li kuv to taub ces yog uas yog no saub uas Ntxoov Lis Yaj lawv cov no tib qhab nab na, tib qhab nab tib lub tshawj na. Ces nws tham txog qhov noj Vajtswv lus no na, ces kuv vim rau qhov kuv mus mloog thiab nws tham, ua cas tus no mas tseem dag loj tshaj plaws thiab. Ces no ces kuv xav tias kuv yuav tau muab nws qhov lus ntawd coj los tham rau nej. Ces next week kuv yuav tham txog qhov lus ntawd na. Ces lawm ces mus Saub uas Ntxoov Lis nws ib co lus hais txog qhov uas yog tsis tshua meej nws txog dab tsi lawm thiab, tab sis mas kuv yuav los mus tham txog. Ces ua no tus hais txog qhov tias lub hom phiaj thiab uas no lub hom phiaj thiab tes hauj lwm, ces ntawm goal thiab tus role na. Ces kuv yuav los mus tham txog qhov ntawd thiab, rau qhov tias kuv mloog thiab kuv xyuas los mus tias, o, lawv cov no tos, yog tas lus no yog nej tsis paub nej tsis to taub tiag tiag nej mus rau cov uas Saub Tshawj li ob tug no mas haus nej vwm tiag tiag na, hais meej meej na. Cov no mas rau kuv to taub ces lawv twb yuav tawm nyob rau lub tshawj Align los mus vim rau qhov tias Align no rau lawv ces Align tsis tau haib tau na. No ces haib Align lawm thiab ces yuav tsum tau tawm Align los mus ces txhais tau tias nej cov xav, nej xav hais tias peb muaj cov Hmoob mus lub tshawj Align nej twb tias nruj vwm dhau lawm no, tiam sis lawv nej sim mus saib lawv lub no mas tseem yog, Hmoob mus rau lub no mas tseem yog vwm ib na. Ntawd xwb peb mam sib ntsib dua next week. Hnub Saturday na, rau 10 teev tsaus ntuj sij hawm nyob sab hnub, teev 9 teev sab hnub, 6 teev rau 7 teev. Hmo no peb nyob tshaj lawm na, hmo no peb mus nyob rau kwv txhiaj lub sij hawm. Ok, ces peb mam sib ntsib dua. Nej cov nyob saum no yog nej ho tsis muaj dab tsi nej khoom nej tham pem li cas nej tham tau na, kuv ces kuv nrog nej nyob txij li no xwb, peb mam sib ntsib dua next week.